Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. So bhagavā itipi arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ arahantaṃ sirasā namāmi. Tena arahaṃ guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sammāsambuddho, sammāsambuddho vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Tena sammāsambuddhaguṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno, vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tena vijjācaraṇasampannaguṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sugato, sugato vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sugataṃ sirasā namāmi. Tena sugataguṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi lokavidū, lokavidū vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ lokavidū saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ lokaviduṃ sirasā namāmi. Tena lokavidū guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi, anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Tena anuttarapurisadammasārathi guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ, satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Tena sattā devamanussānaṃ guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi buddho, buddho vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tena buddhaguṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi bhagavā, bhagavā vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Tena bhagavā guṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dasabaladhārī, dasabaladhārī vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ dasabaladhāriṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dasabaladhāriṃ sirasā namāmi. Tena dasabalañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi catuvesārajja visārado, catuvesārajja visārado vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ catuvesārajja visāradaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ catuvesārajja visāradaṃ sirasā namāmi. Tena catuvesārajja ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dukkhañāṇena samannāgato, dukkhañāṇena samannāgato vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ dukkhañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dukkhañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dukkhañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi samudayañāṇena samannāgato, samudayañāṇena samannāgato vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ samudayañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ samudayañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena samudayañāṇena tejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi nirodhañāṇena samannāgato, nirodhañāṇena samannāgato vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ nirodhañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ nirodhañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena nirodhañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi maggañāṇena samannāgato, maggañāṇena samannāgato vata so bhagavā, taṃ bhagavantaṃ maggañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ maggañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena maggañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā Tattha paṭisambhide ñāṇena samannāgato. Attha paṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ attha paṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ attha paṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena attha paṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgato, dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ dhammapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena dhammapaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgato, nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ nirutthipaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena nirutthipaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi paṭibhāṇapaṭisambhide ñāṇena samannāgato, paṭibhāṇapaṭisambhide ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ paṭibhāṇapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ paṭibhāṇapaṭisambhide ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena paṭibhāṇapaṭisambhide ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi indriyaparopariyatte ñāṇena samannāgato, indriyaparopariyatte ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ indriyaparopariyatte ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ indriyaparopariyatte ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena indriyaparopariyatte ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi āsayānusaye ñāṇena samannāgato, āsayānusaye ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ āsayānusaye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ āsayānusaye ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena āsayānusaye ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi yamakapaṭibhāriye ñāṇena samannāgato, yamakapaṭibhāriye ñāṇena samannāgato vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ yamakapaṭibhāriye ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ yamakapaṭibhāriye ñāṇena samannāgataṃ tathāgataṃ sirasā namāmi. Tena yamakapatibhāriye ñāṇena ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgato mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgato. Vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena mahākaruṇāsamāpattiyā ñāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi sabbaññutañāṇena samannāgato sabbaññutañāṇena samannāgato. Vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ sabbaññutañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ sabbaññutañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena sabbaññutañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. So bhagavā itipi anāvaraṇañāṇena samannāgato anāvaraṇañāṇena samannāgato. Vata so bhagavā taṃ bhagavantaṃ anāvaraṇañāṇena samannāgataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ anāvaraṇañāṇena samannāgataṃ sirasā namāmi. Tena anāvaraṇañāṇatejasā sotthi te hotu sabbadā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Devo vassatu kālena sassasampattihetu ca, phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko.